So, hello guys. Appíng aila do, ngo mara appíng Mising rama aila do, dokam nang Sanjoy Doley bí. Kumruk surung Sanjoy ko YouTube channel sopé. So, appíng kolopé good morning. So, supak rokom bí ngo sapori gídak, sapori olo mane gakir yum kolo gídak. So, rok gakir yum kolo gídak mane nolu moyopin oinupé. Ngo goru gakir yum kolo gídak. So guys, rok nolum ngo ayop léngkanpé émna médung. So, ngoluk jaga sé pédong langkula kato sapori sé kapí kangkubo di. So, mane ekdom lamté kídí sé leterang mane gípé aima. So, noluk kéré bulu pa pédong odune appíngé comment toka. So, enekuake pédong odune mane gílen gíyangé sulama, okolopéné gílen gíya sulama, démpé pédong odung. So guys, so aru atsa sinta dung gam daka ané lémpa, ané ruye débong ngoluk guali. So, dé tato bulu goru bandi tobo. So, bulu goru eralai tobo, ngo supak goru gakir yum kolo gídak ko. So, édémín nolum ajjoko léngkanpé émna médung. Ané lémpa atsa tedung gamda édémpila. Nolum ané lémpa ayop léngkanbipé. So, diko kapé atsa bottarung kuli. Actually, mane asi sé tedok médir pénam pidung émna lupayé kapé miyémílo. Pér dém bulum pitta, appíngé pittu nang obo buli nohoi ngolu dolung ké, appíng dolulé pittupé sage. So, jikong amo pinné kídí da hirupé médir koko. Kadung kapé miyémílo asi dé telangkul je by chance no jodi jikong amoropé bidang kumílo tu pér dé tu aima bo, pér dém tu pangkuma bo. So, démpila airupé médir pénam pidung. Jehetu noluk dolung kídí dém pika hon imang kinmang kintu ngoluk dolu sé longko dona kabala jehetu amda lenama kídí pa kosto lo dok kosto lagela kintu amda lena pa khaitomang mane airupé médir ko kapénam pidung supak ako asi sé gíya langkul jodi perera kídí sémpa jodi dopak kumílo kapigel turiye nei. Édé bidom airu médir pénam pidung so noluk kéré bulu ba appíng comment to noluk kéré bulu amé kapika di. So ngoluk ko sé tu prai haito ima. So kato guys, kato dé dik kosto la amda legela kangto tel tato kai. So am dé kapika wa adai. Pura saiyém pé kanu supak mane amru dé obostang katoma. Ba am dé odda balla dungai badda do kintu donit kabala pédong dotoma édém bidom san pakam ka. So ngoluk képak san ka. Édémpila mane appíngé mada eta kheti kaitoma, eta kheti ko mopé lagi da nang kulana supak kintu édépé pér dém ahala mane dokang kui rédagom ba ambín dé am dé kamanggom sin pér dé dumílo jikunu tani upai ko lenda sekai mane darpé daggom sin ba pér dém lugela sekai kolo kapin ko mane poisa kamanggom ambín ko langgela dolugla rak so kintu pér démpa jodi inama sémpa jodi dopa okai asi sé biyuram pémílo kapigel turiyen. So guys, rok, édém bildung ngoluk sé édém bidom airupé ngolu siné médir dung, jihetu ngoluk, jitu am ngolu médir oka kosto la itakadi, édém inam dé ngoluk aitomang supak sin oko pér okai dopa, pér idak dopa, dik kosto dudi ngolu pak kinsu da, kintu supak édé kosto nam mul dé jodi supak kamamílo kapiyekun. So, édémín ajjoko noluk kolopé share sunam lagang mane ngo video sém bonai dung. So guys, sorok kai appíng lékok kalu polai ané dém, ané dé atsa botta kangkubo di kai kapolai. So guys, katok sé sapori lamté dé gai. Ba sandal ém jogom na gípénam pidung. Jehetu mane pédong obal langkula sémpé pukuri pogam kangkung kumam sé bulu ayopé puila dungakui lamté gíka gípo ragai. So, émpé pédong koki pukuri pogam kangkung. Idoke bawam kídí sé, bawam kídí sé pak kato longku mane pédong domaro gom ide bulu pak lute am dungai. Supak pédong so bilangkula idung kuna. Ide péré mitak kangkuto. Ide bulu tu asi sé takubo mílo adai. Papém na hangkuma abo. Jehetu asi bidaluk bomílo aikumang péré dé yang abdak. So, émpillu. So guys, kangkito. Ngolu péré dé, ide ngolukké péré dé full pitta guys, sé bulu kangkano dungai. Kintu sé jodi asi angkumílo sém pangkuma ebong péré sém. So, édémpila airupé médir dung. Okay, sorok, okko minai. Noluk jaga kídí dé kapí duné, doné, kaduné, ba pédong duné, appíngé lutoi. So, appíng jaga lai pédong odong na talla dung kintu eku ekuta jaga okolai oma dibo pare. So, édémpila appíngé comment toka kapí luri noluk kídí dé. So guys, odokké ngok channel dé pa 2K ko iyébong noluk ayang koki, so lomnang gíla nolu asin ayang ko bite, ngom 2K ko imote ibo lomnang gíla. So noluk asin ayang koki ngo sémpé video motíla dung, odokké moyar tíla duyé. So nolu asin ayang ko bitímílo. So édémpila nolum ayopé ngokkolokké asin ayang ko séglík dung, nolukkolo appíng ngok subscriber ajon kídílopé. Édémpé nolum ako puti ngokkoin amír ko bilamang je ngok channel dém nolum nolu subscribe bitak émna. So appíngké kintu sémopé ngolukké mélodé dudé sékaiké homoisangé adodo ngolu hoi dekko bidum sulamang ngomsin édíko ngolu bidum sularak di, édémpé appíngké homoisalo ngolu dung émna ngolu mésula sémpé video motíla dung. So nolusin ngolum ayati aru aya noluk ayang ko lagida, nolu ayamílopa nolumpa ngolu kadum gídum sulayé. So édémpila appíngé ngolum ayate émna nolukkolopé ngo kummo kummola kumdung. So guys, odokké nolu supak kapa dupé lana asidé. So longko idé asé kakumang aboi mane ukan balia aboi mane émpé asé ajakoin kamangai supak kintu mélobain kamangai asé. So édino loi dok asé bottadung, so noluk kéré bulu sém pasé térun té mane appíng comment gítoka baru, ngolukko senekuake asé bottadung kato idé suli so édíko pere dita adi. So édém bulum sugampé témílo idé lumpa kame iyé. So édém pidung. Kangkito airu médír pénam pidung. Etu appíngé ahala arégam idoi ai papé émna. Kintu sé sémpé itomílo kapé iyén. Panam dém tu ahang kakumang supak kato. Tele guali ruito pa tolo payo ruito gígela léngkan biyé, guali ruito pahin asé. Píngang kabong, so katíla duto nolu. Édíko asé bottadu di. So guys, kangkito supak idé bulu asé kamangé atti mangai asé, supak idé guali bulu lumburam to kangkito. Yo guali rui so pasé píngang ka suga yumari do mane guali sém lumpa yépé dupuriya dopé jitu silo mélopak jitu mayim yumari ro kasé téruna, so édémpé tépé mílo tu idé appíng guali sém pa lumpa yé. Ho kato supak télé guali mane longko moile takai, so té guali témpa lumpa to aru idé bari penam sém nolu kapang idupa bari pet ko ara, so pere dé mitakai, so pere hinam sémpa lumpa bom dubong. So sémpé dekko lum ya supak sém paspé ngo kabek sudung, so édémpé nolum aja léngkan bidung, so kato idé aru ara so pagli ém lumpa bulu letungai, so édém lumpa pudem luma bom dubong kangkito. Té di lumbula letak di. So supak idé píngang ka kato. Okolo gíyén nolu? Khunti gída. So kato. Iya asé mépung mépangai mangai sémpé dé asé bottai ko pom na jakoine mémangai kintu হঠাৎ এনেকুৱা হৈছে, দুদিনৰ ভিতৰতে এনেকুৱা মানে asé sémpé bottadungkung. Ho kato, guys. Ho ding médír pénam kangkito. Ho mane lugumabo. So édé ngoluk guali dé. So guys, nolu appíngé ho runé puné kolok kumpai bona, jate sémbo sokkei ongku gomsin aiyébong, sokkei aru botta pémílo aru dekko nosto yé, hoi okkaye aru gísingé. So bélépé kangkito bé pere pinama bélémpé luma bom dubong. Aru dekko idé bulu pé bulu, mojora kabek dupé nolu kampo pé kabek da. So bolo bain pere dé mita, ho bélém bulu pa ada billu bam yekung. Soro karuel sapori kekonala itakai. Édé bulu pa ingap tung, so édém bulu pa adai billu bam yekung jodi asé sé botta tímílo. So okko ami bon. Mane hagomé luguma pidu bom nam nam pidu. Kokang kiring ol luram dukin ma pidu. So guys, kangkito, édík kangkanna dung adi sé peret kris. I peret kris sémpé jodi asé sokkai pangla adai dopa ami ekung. So sémpé mé édík tani asin médír pénam pidang kangkito. Lupé lumílo matkesul sikanda, kintu taniyé simang. Si, mane matkesul sila mana, actually. Okkesula sila dak, kuserek dokesul sila dak, kintu matkesul sila. So édém bidom tani sima bona. So guys, odokké besi ko video sém long moge mabong, so soggo lokbong. So guys, bye bye. Okang ok gakri yumnam dé sé. So soggo lok video sém ending dubong. So guys, so ko lékon video ro ríksulang kopé appíngé. So guys, bye bye.